Horasma dihita salutna. Andorang so tamulai ibadah ta asa jolo martangiang na hom mahita diingan atape martangiang mahita. Amin. Tapuka ma pamingguota marende mahita sian buku ende lima walu sada ayat sada 1 ayat tolu di ayat 40 rim mahita jong. Mar hite-hite gowarni di bata ama
dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonon do hatani Tuhan Yesus, martua ma akan nama was male mida hati goran, ai pabosuron do nasida. Martua ma akan na ias tondi, ai idao nasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na sokal jalan na bonar, dialo hodo na gijang maroha, jala di patimbo hodo na serep maroha. Alani i hupangido hami tuho, saya ramoti hami, asa unang jukat hami, unang ginjang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk serep tobok jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata, na binuat sian patik pasiahon dohot lapatanna. Patik pasiahon. Unang hoolo mahatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatan nii, odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo, manggap gapi dongan jolma, manang menjehehon, manang pahata-hatahon, pauruhon sangap nasida. Ikon nyiapinan do dongan jolma anggo sotakas dope binoto salana, holan uhum na denggan ido pabuah-buahon, ido sahatna. Atong lap maginogogo mahita sian Tuhan debata lau mengulawan patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogo mangulawan nohombat patik ni. Amin.
Tapa unduk ma rohata satopoti ma dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di badua gijang hodo na patupahon hasisaan di dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak holongan ni roham. Saya asima roham di hami aka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasisaan di dosa nami i lehon ma tu hami tondim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Ale asa hot rohanami marha porseaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibio. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos tabege ma hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Para siroha jala perdengan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tu hita, hombar tu akadosata. Jala dang dibaloson tu hita, hombar tu aka hajahat hotta. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka na makhabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tangion hamuma hatani debata laga bege turpuk epistel di minggu pasapuluh dua hon dung Trinitatis on. Natar surat di Amos bindu 5 mamukasian ayat 24 1 20 marsikat soring mahita manjaha. Jadi margiling-giling ma songon aek uhumi jala hati goran songon sunge naso olo marsik. Atong usungon muna ma undung-undung ni Raja Muna ro di ojahan ni gana-ganaan Muna tole bitang ni debata Muna akan nabinahenmu dihamu. Jadi tokoonmu terbuang bawah satu sinas Damaskus Nina Jahoba debata Zebaot Goarna Ido sahatna martua do akan natumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amen.
Tahaldidakon ma haporseatoi, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaon di sandok portibion, rap mahita manlok. Au porsea di dibata Jehovah, ido natongkonya. Hau pinar sila, na tua tu banua toru dung tanom, na mulak mangulu diari patoluon, na naik ke surga, laun dun siam di bata aja. Amanai na terkumpul suatu sani. Di sima ibana pai memulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dot na mate. Kau porsia di ton di palbadia, jala adong sadahuria na badia. Uriah atau pan halak Kristen akan na badia. Dohot ya sisane dosa. Dohot ya hangguan na suara sudah. Adong perubahan sautik. Jadi asa punguan hosana jo na pasahat ende puji-pujian na dung habis tisting paduan suara konsolasio na marende.
Shalom. Huria di Tuhata tabege majolo tikting namasa di huriata di bagasan nasa mingguon. Goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapuluduaon dung trinitatis. Do topik jamita di minggu ta sadarion ima togu marsitiopan tuhati goran. Napaduaon tikting perbagason, tikting paduahon. Di hari Sabtu 20 Agustus 2020 maringanan di Huria GKPI Sriwijaya Medan, naing manjalo pasu-pasu perbagason ima Han Samuel Purba Sarjana Agrikultura, ruas di Huria GKPI Gloria Simalingkar 2 Medan. Anak ni amata insinyur Sopar Purba, tubuh ni inata Reta Diana Borugultom, nasida maringanan di Jalan Cengkeh, Perumahan Simalingkar Medan, Sumatera Utara. Dohot Oroana, Sri Yuni Stella Maria Boru Hutagalung, Sarjana Kesejahteraan Sosial. Ruas ni HKBP Sudirman Jakarta, Boru ni amata Mayor P. Hutagalung, tubuh ni inata Marisi Rohani Yulia Boru Pasaribu, nasida maringanan di Jalan Angsana, Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Saya di pasu-pasu tuhata manasida nanaing mamuka Parsari Pioni. Patuluhon tamue ni huriata, kunjungan gerejawi. Di minggu tamanogoton 23 Agustus 2020, rodo tamu ini huriata sian paduan suara konsolatio. Laos patu begehon, ende puji-pujian bain sangap ni tuhata. Dung sidung parminggota, marende manasida muse, jala managam donasida sian ruas ni huriata pangurupion bain na porlu tu program kegiatan nasida, marhite kota khusus naung di Parade. Na paupaton pertangyangan wik. Warjolo pertangyangan wik karetengsin ima di hari Kamis tanggal 27 Agustus 2020 pukul 10 walu inganan di ruang Salomo. Nama jabui keluarga Carson Naibaho inata S. Boru Napitupulu. Nah paduaon pertangyangan wik karetengsin barat di hari Kamis 20 Agustus 2020 pukul 10 sia inganan di ruang Salomo, nama jabui sude ruas wik karetengsin barat. Napatuluhon pertangyan wik di Jakarta Pusat di hari Jumat tanggal 20 Agustus 2020 pukul 10 sia, nama jabui keluarga Robertus Sitinjak inata Boru Sinaga inganan di Kompleks Wisma Angkasa Pura Gunung Sahari Utara, Jakarta Pusat. Palimahan pendaftaran CD reguler manang Parguru Malua. Parguru Malua manang CD reguler HKBP Sudirman Jakarta disesuaikan matu tahun persikolaan. Mardomu tusi pendaftaran Parguru Malua 2020 dibuka sian bulan Juli satu bulan Agustus 2020 Jala dibuka ma persiajaran di bulan September 2020 Syarat lau mandohoti Parguru Malua ima mamboan surat pengantar sian situa wik, surat pandidion, dohot kartu keluarga. Paonopon ibadah keluarga, manang ibadah gabungan. Mardomu tu kegiatan ibadah keluarga dipangido tu sude ruas asaria mandohoti parmingguon dohot sude anggota keluarga. Ima di parmingguon manogot di hari Minggu 30 Agustus 2020 khusus tu keluarga namambuan dakdanak batita woi mahundul di bagian balkon di gereja. Papituhon program beasiswa Harmoni Worshipper Jakarta patupaon program beasiswa tu ruas ni HKBP Sudirman Jakarta. Program beasiswaon khusus tu mahasiswa namar siajar di semester tolu dohot IPK minimal 3,4 skala 4. Jaladong proses seleksi dohot ketentuan na berlaku.
Pendaftaran terakhir ima di hari Rabu 26 Agustus 2020. Tuhita manang tu iana kota na berminat, boy ma di pasaat doot sude persyaratan na tu email na adong di tiktingon. Pawaluon soso-soso taringo tu pelian bulan manang tahun. Parhalado HKBP Sudirman Jakarta manoso itu sude ruas ni huriata, asa di hari koton malau pasahaton pelian bulanan manang tahun nabe tu huriata lau manukoli sude program kegiatan di huriata. Pasiahon perayaan HUT HKBP 165. Huria Kristen Batak Protestan HKBP naing patupaun ibadah raya pengucapan syukur HUT 165 dohot perjamuan kudus di hari Minggu 10 Oktober 2020 maringanan di Gelora Bung Karno Senayan. Ibadah raya HUT 165 on naing dihadiri 100.000 halak sian ruas ni HKBP sian Sude distrik HKBP. Mardo mutusi kota ni HKBP Sudirman Jakarta holan 1.200 halak. Jadi dipangido matuhita sude ruas manang pendatang namar minggu di HKBP Sudirman Jakarta, nanaing lau mandohoti ibadah rayaon asa mendaftar ma, lau madapoton tanda masuk berupa gelang tanda pengenal. Alai dirancanahon rodo Presiden Republik Indonesia di acara ibadah rayaon. Pendaftaran peserta ima melalui Google Form manang scan barcode na adong di standing banner di pintu masuk gereja ta. Saat sonari nunga 400 lobi ruas ni huriata na mendaftar. Di ibadah rayaon adong di patupa korbolon sian kategorial lansia, ama, parampuan naposo dot sekolah minggu. Hira-hira 5.000 halak. Jadi dipangido tu sude kategorial manang seksi, asa diurupi ma pendaftaran sian ruas kategorial. Nunga dibentuk huriata tim kecil lau mengurupi keberangkatan sian gerejata tu GBK. Koordinatori ima Situa Demak Tambunan, Situa David Simanjutak, Situa Poltak Malau, Situa Petrus Pasaribu, do Situa Charles Bonar Sirait. Jala satokin tabigema video sosialisasi HUT 165. Amang operator nami. Danggui. Stokin maju, adong kesalahan teknis. Boido.
Sejak siang hari, Stadion Gelora Bung Karno mulai dipenuhi oleh jemaat. Diiringi musik rohani yang mengalun, umat datang dengan hati penuh syukur, menantikan perayaan iman yang bersejarah. Dari kehidupan bangsa Batak sebelum Injil hadir, hingga terang Injil menyinari Tano Batak 165 tahun yang lalu. Inilah perjalanan iman dan pelayanan yang terus hidup hingga hari ini. Dengan penuh hormat dan kehikmatan, prosesi suci berjalan menuju altar. Dentang lonceng menjadi penanda perjalanan iman HKBP selama 165 tahun. Ibadah raya menjadi pusat perayaan. Tempat iman diteguhkan. Dan persekutuan umat dikuatkan. Dalam perjamuan kudus, umat mengambil bagian dalam persekutuan yang kudus. Mengenang pengorbanan Kristus dan memperbaharui komitmen iman. Perayaan dilanjutkan dengan kehadiran Bapak Presiden Republik Indonesia menyapa jemaat HKBP dalam semangat persatuan dan kebangsaan. Bimbingan pastoral disampaikan untuk meneguhkan jemaat agar tetap setia dalam iman dan pelayanan. Kasih diwujudkan dalam tindakan nyata, menjangkau jemaat dan masyarakat luas. Perayaan ditutup dengan doa sebagai ungkapan syukur atas penyertaan Tuhan dalam perjalanan HKBP selama 165 tahun. Tuhan yang memberkati rencana ini, agar seluruh persiapannya Tuhan Engkau campur tangan, yang pada akhirnya nanti pada 18 Oktober nanti ibadah perjamuan dan seluruh rangkaian acara di tempat ini sungguh-sungguh membawa sukacita, membawa berkat bagi umat-Mu dan kemuliaan bagi nama Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Nama ngihut tikting sian dewan-dewan. Dewan Koinonia, sian seksi sekolah minggu. Naparjolo sosialisasi program kurs sekolah minggu. Seksi sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta, patupaon sosialisasi program kurs sekolah minggu tahun 2026, tusude ruas natoras ni anggota kor sekolah minggu, ima di hari Minggu 27 Agustus 2026,
pukul 10 sada inganan di gedung No Mansion lantai tolu. Paduahon bazar sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Sudirman Jakarta naing patupaon bazar songon apresiasi tu sude dak danak sekolah minggu. Bazaron berlaku untuk periode sada Februari 2026 sahat 2 Agustus 2026. Kegiatan di Bazaron ima Bazar Parjolo di hari Minggu 30 Agustus 2026 pukul 10 sada inganan di kelas nabe atau di kelas masing-masing. Bazar Paduahon di hari Minggu tanggal 6 September 2026 dung sidung parmingguan sekolah minggu inganan di kelas masing-masing. Sian seksi remaja, pembekalan pendamping dohot pengurus BPH seksi remaja. Seksi remaja HKBP Sudirman Jakarta naing patupaon pembekalan tu pendamping remaja dohot BPH remaja HKBP Sudirman Jakarta. Ima di hari Sabtu 5 September 2026 pukul sia. Pembicara Puji Sianturi inganan HKBP Sudirman Jakarta. Sian seksi perempuan Parjolo. Seksi perempuan yang mandohoti perayaan HUT RI 80 sada Kompera PGIW Jakarta Selatan ima di hari Selasa 25 Agustus 2026 inganan di GKJ Ebenezer Jakarta. Nah, paduahon workshop seksi perempuan. Seksi perempuan yang patupaon workshop manang pelatihan racik kopi dan minuman ala kafe rumahan. Ima di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 10. Inganan ruang serbaguna lantai sada. Kontribusi 100.000 per halak. Nomor rekening dohot kontak person Boy Madijaha di Wartata. Dohot catatan, peserta membuat peralatan nabe berupa pot coffee maker Teko 300 mg. PA Punguan Hosana di Patupa di hari Sabtu 5 September 2026 pukul 10. Nama Jabui, Indang Jesi Sitorus Boru Tagalung, Inang Kristina Pasaribu Boru Gultom, dan Inang Emi Hutabarat Boru Pangaribuan. Sian seksi ama, pertangyangan seksi ama HKBP Sudirman di Patupa di hari Sabtu 20 Agustus 2026 pukul 10 walu inganan ruang serbaguna lantai sada. Pinangido tu sude ama asaria mandohoti pertangyangan non. Retreat seksi ama HKBP Sudirman Jakarta. Seksi ama HKBP Sudirman naing patupaun retreat ama dohot tema pimpin keluarga kokohkan iman sian ulangan onom ayat pitu. Ima di hari Jumat 18 September 2026 sahat hari Minggu 20 September 2026. Inganan The Radiant Hotel and Function Hall Kecamatan Lembang di Lembang. Kontribusi peserta 500.000 wajib dohot sumbangan sekarela. Rekening dohot kontak person Boy Dijaha di Wartanung di Hita. Batas pendaftaran ima di tanggal 6 September 2026. Pinangido tu sudah ama asaria mandohotik kegiatan retreaton. Sian Dewan Marturia ibadah tim doa ima di hari Kamis 27 Agustus 2026 pukul 10 sada inganan ruang Salomo. Tu sudah ruas nami nama sihol martangiang asaria mamandahoti ibadah tim doa ton. Hata Mauliate, Parhalado dohot ruas HKBP Sudirman Jakarta, Pasahaton Mauliate, tu keluarga Naparjolo, tu keluarga Jimmy Sangapan Hutapea, Inata Pamela Adiatman Boru Hutajulu, Naparadehon Snack di Parminggota Sadarion, Songon Hamuliateon di Roha Nasida. Napa duahon tu keluarga Situa Charles Bonar Mari Situa Sirahit, Inata Maria Boru Manik, na paradehon bunga altar di Parminggota Sadarion songon hamuliaten di Roha Nasida. Tuhatta nama masu-masu. Ruas namar sait akar ruas di huriatta na di bagasan parsaiton di rumah sakit manang di bagas tabe boi mata jaha di warta anadong di hita. Jala tatangyakon ma nasida sude asa tumibu marhahi pason. Ruas namar ulang tahun Parhalado dohot sude ruas HKBP Sudirman Jakarta
pasahaton selamat ulang tahun matuaka ruas nama ulang tahun di bagasan nasa mingguon. Songoni matikting na masa di huriata. Aka tikting na asing na sopola di jaon boi mata jaha songona tersurat di warta na adong di hita. Mau lihat ma tuhata na masu hita. Horas. Tabegi ma oh Tes. Tes. Shalom Opung, Amang, Inang, Abang, Kakak, dan teman-teman semua. Horas. Terima kasih kami ucapkan kepada Inang Pendeta Nurista Simanjuntak, Amang Pendeta Uluan, serta Amang dan Inang Parhalado yang telah menerima kami untuk melakukan kunjungan gereja di HKBP Sudirman pada hari ini. Perkenalkan sebelumnya nama saya Sinta Purba, yang dimana saya juga salah satu naposo di HKBP Sudirman ini dan sebelumnya sebagai alumni dari seksi musik. Saat ini saya hadir bersama teman-teman saya dari Paduan Suara Konsolasio Universitas Sumatera Utara beserta teman-teman dari Suara Letare yang akan melakukan kunjungan gereja pada hari ini. Sebelumnya kami memohon maaf di mana teman-teman yang hadir hari ini jumlahnya berkurang dari yang kita informasikan sebelumnya. Dikarenakan pada kemarin kita telah berhasil dan mengucap syukur kepada Tuhan, kita telah melaksanakan konser Cor Unum yang dimana konser tersebut merupakan konser kolaborasi antara Paduan Suara Solideo Choir dari HKBP Serpong, Paduan Suara Anak Serpong, Paduan Suara Suara Letare beserta Konsolasio Choir, di mana kita juga diiringi oleh pianis kita dari HKBP Sudirman yaitu Kak Hillary Simamora. Beberapa lagu yang kami bawakan merupakan kumpulan lagu Buku Ende, hasil aransemen dari Bapak Profesor Dr. Roderick McNeil, yang dimana beliau seharusnya bisa hadir pada hari ini, tetapi dikarenakan kurang sehat atas konser kemarin malam, jadi beliau izin untuk belum bisa hadir pada hari ini. Lagu-lagu tersebut diantaranya adalah Torop Dope Nasiati, Hupuji Holong, Yesus Ngolu, dan lain sebagainya. Lagu-lagu tersebut akan kami nyanyikan pada hari ini setelah ibadah setelah ibadah berakhir, di mana kita akan ada sesi mini concert. Kita akan menyanyikan beberapa lagu di depan dan kami juga mohon bantuannya kepada Opung, Amang, Inang, Abang, Kakak, dan teman-teman semuanya untuk dapat mendukung kegiatan kami, baik itu dalam berupa doa maupun dapat berupa memberikan persembahan ke depan seperti yang tadi sudah diinformasikan. Kami juga mohon doanya kepada Amang, Inang, Opung, Kakak, Abang, agar teman-teman kita yang dari Medan bisa pulang dengan selamat tanpa kekurangan suatu apapun, beserta juga dengan Bapak Roderick McNeil dapat pulang juga ke negaranya tanpa kekurangan suatu apapun. Tanpa berlama-lama lagi, terima kasih banyak untuk kesediaan hatinya untuk Opung, Amang, Inang yang telah menerima kami pada hari ini. Terima kasih, Shalom, Horas.
Marende mahita, sian buku ende 740 tolu, laos tapasat ma peleata, pelean sada A dot sada B.
Dameni debatana sumurung san saluhut naroha, imana mangaramo teate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Amanami nang inanami nang sudah hita na pungudison, tabege mahata ni debata di minggu tasadarion, imanatar surat di surat nisi Paulus tu Efesus, Huria Efesus, bindu 4, mamuka maisian ayat pitu, sahatu ayat 10 onom, hujaha madihita, tapahyutiut ma, songonom madidok disi. Alai tu ganup hita bedo di basa-basahon asiasii, marguru tu panangihon ni pangalehonon ni Kristus. Di baheninin na do, nung manaik ibana tu gijang, di taban do na tarhurung, di lehon do sileho-leho tu akajolma. Alai nakok pe ibana, nang tuat do ibana jumolo tu inganan na ditorun itano. Ibana naung tuati, laus ido na manaik tu gijang ni saluhut banua gijang asa digohi sasude. Laus ibana do mangalehon deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan jala pangajari. Pature-turehon akan abadiai, lahu mangulahon tohonani, pauli-ulihon daging ni Kristus. Pai masahat hita saluhut tu sahasadaon ni haporsiaon nang parbinotuan di anak ni debata. Gabe jolma natang jalan matoras situtu mangihuton hagogok ni ripas ni Kristus. Asa unang behita danak akan na pinalindak-lindak jalan na pinambuan-buan ni pangombus ni ragam ni poda. Binahin ni pangaliluon ni jolma dohot akal na pauto-otohon.
Gabe parhasitonga kita tahe di bagasan haholongoni, jalalam magudang mahita dina saluhut mangeahi ibana ului ima Kristus. Sian ibana do sandok dagingi di padomu jalam martomu, tiniop ni sude urat-urat pangurupi, gabelam magudang dagingi mangihuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabe, pinauli-uli di bagasan haholongoni. Ido ianggo sahatna. Hurian itu hata namar pungu di bagasan tikion, borhasiat topik ni minggu namandok togu marsitiopan tu hati goran. Teguh berpegang pada kebenaran. Ada satu hal yang menarik dalam kehidupan ini, kita semua ingin mempunyai keluarga yang rukun. Yakin doa usi. Sudedo hita maka mohon keluarga na rukun, na harmonis. Pekerjaan yang baik, pelayanan kita yang berjalan dengan baik. Kehidupan kita yang tenang, alai aka amanginang do sudehita na pungudison, kenyataan tidak selalu demikian. Kenyataan tidak selalu demikian. Di Jabuta Sajope misalnya, satu tempat meja makan, boy do pikirata kemana-mana. Si bapak memikirkan ulaona, si ibu memikirkan narikot di Jabu, ya nakon na memikirkan kuliah manang sekolana, sibuk nasada muse sibuk main HP, nasada sibuk dohot ulaona. Mungkin kita satu rumah, alai belum tentu satu hati. Kita satu rumah tetapi belum tentu satu hati. Satu tujuan bahkan di gereja peboy do masa songoni. Sada gereja dohita, satu persekutuan dohita, iman na terdaftar di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Sudirman Resort Sudirman. Sada pandirion dohita na didi bagasan kewarni debata ama anak doton di Porbadia. Sada porsion dohita ima tu Tuhan Yesus Kristus. Alai boydo berbeda pendapat, berbeda karakter, berbeda cara berpikir, bahkan berbeda keinginan. Hurian itu hata kita memilih komunitas yang menyenangkan ego kita. Bukan komunitas yang menolong kita bertumbuh. Tentang kebenaran tetapi tidak hidup dalam kebenaran. Di tengah keadaan seperti inilah amang inang Paulus berbicara kepada jemaat Efesus. Paulus menunjukkan bahwa gereja bukan kumpulan orang yang hidup untuk dirinya sendiri. Ido umbahen gereja eklesia yang dipanggil dari kegelapan menuju terang. Nunga mangulu hita di bagasan hati uron. Jala halak natiur pasti do diboto ibana ahana niulaw ni ibana. Alay molo halak na di bagasan haholomon, guarna pe holom, dang diboto ahana niulaw ni ibana. Tetapi kita sudah hidup di dalam terang. Kita sudah dipanggil dari kegelapan menuju terang. Ima nakin eklesia, ima gereja. Karena itu amanginang gereja adalah tubuh Kristus yang dipanggil untuk bertumbuh bersama menuju kedewasaan di dalam Kristus. Jadi di jauh debatado hita asa matoras tang. Guarna pe matoras nungatang songon buah doyamang. Molo nunga matoras nungatang sada-sada buah nga malamun taalang may malamun nga manis wei. Alay molo dang do pe matoras molo di poram ibana pasti do asome. Alanya kamanginang kita juga tadi dikatakan Paulus menunjukkan bahwa gereja bukan kumpulan orang yang hidup untuk dirinya sendiri. Gereja adalah tubuh Kristus yang dipanggil untuk bertumbuh bersama menuju kedewasaan di dalam Kristus. Karena itu amanginang dan semua kita yang hadir pada saat ini, pertanyaan bukan hanya apa yang saya inginkan. Pertanyaannya bukan apa yang saya inginkan, tetapi apakah hidup saya sedang diarahkan kepada Kristus? Bohado ngolukon. Apakah hidup saya sudah tertuju fokus kepada Kristus atau hanya kepada ego saya, manang keakuhan saya?
Dan bukan hanya apakah saya tahu kebenaran, tetapi apakah saya teguh berpegang pada kebenaran dan hidup di dalam kasih. Ido rasuku sukun ni halak naunga mangulu di bagasan hati uron. Karena kita ini semua hidup di dalam latar belakang yang berbeda. Latar belakang pendidikan yang berbeda, latar belakang dari suku yang berbeda, hutana berbeda, nang pehita sude halak Batak, alai berbeda do adat, na adong di Silindung, na berbeda di Tapanuli Selatan, na berbeda di Samosir, di Toba do akalana asing. Tetapi di dok halak Batak do si jalo solup donaro. Tetapi kita semua di dalam Kristen, di dalam komunitas gereja ini, kita sama-sama mencari satu. Ima iko sahat bongot dohita tu harajau nasaliling-lilingna. Dapat iko sahat dohita tu Jerusalem naim baru. Alai molo sahat, molo fokus tu si, berarti keegoan kita, keakuhan kita, mari kita kikis bersama-sama dari kehidupan kita. Ido umbahen molo dido kondi ayat tolu, haringga sokamu mangaraduti hasadau ni tondi, pinanomu di dame. Berarti haringgason, mari kita belajar untuk hidup di dalam damai. Karena kita ini semuanya adalah komunitas Kristen, komunitas Kristus yang sudah dibaptis, yang sudah diperbaharui, yang sudah dimerdekakan, baru merayakan kemerdekaan dopehita, sudah dimerdekakan karena kita sudah merdeka, maka kita hidup untuk membawa damai. Idonakin di ayat tolu, haringga sokamu mangaraduti hasadon ni tondi, pinadomu ni dame. Jala tangiang ni Tuhan Yesus ido di Yohanes 21 ayat 10 pitu. Asa sada sude, imana ditobus nanakin, hita nahaluar sian hahulomoni asa gabe sada. Satu apa? Satu pisi hita laho tua lau pature-turehon. Laho pature-turehon ima parangoluota. Asa sude hita bongot tu harajao ni debata. Hurian itu hata ni debata ampai ngotok kita sian Efesus bindu 4 ayat 1-10. Paulus berkata, tetapi kepada kita masing-masing telah dianugerahkan kasih karunia menurut ukuran pemberian Kristus. Mari kita lihat. Tu sudena dohita, dang didoko tu si A, tu si B. Tetapi dikatakan semua kepada masing-masing. Tidak tergantung, tidak memilih latar belakang, tetapi semua. Sudena dohita. Karena itu dikatakan, artinya semua orang percaya memiliki tempat dalam karya Kristus. Tidak ada seorang pun yang tidak berguna dalam tubuh Kristus. Sudedo hita merguna. Aka amanginang tabereng mag jarini tangata, tabereng mag. Dan adong nasarupai. Semua itu berbeda. Dosongon jari-jari ni tanganondo, dan adong nasarupa tu na asing jala hombar tu Kristusido parsagina. Dan adong nados marsi gajangan do kainang. Jalan marsi adong dora marsi mok-mokan dorai. Molo memang hicado ibana karejo, mok-mok do tangan nai. Alai molo dang hicai, boi doi marpekpeng. Kan itu warna pe dang hia karejo. Karena itu amanginang, udah kok kami bas dosongon jari-jari ni tanganondo, dan adong nasarupa tu najari jala hombar tu Kristusido parsagina. Loboni rohani debatado. Itu semua setiap talenta yang diberikan oleh Allah dalam hidup kita, mari kita pakai. Molo didong na tua-tua rupani marbak kodosa sahalak. Setiap orang memiliki keunikan masing-masing yang kita sebut karunia. Jadi molo adong talenta dihita kaamanginang, dada nagabe tandi manang marasik kita sian nade badao. Ajol mana asing ipe, adong do halobion na sodong dihita. Pasti ada. Molo adong pamana molo au adong halobiakku hamu pe adong dosong nakinani na marende akayana kota nasian mahasiswa usu tabereng ma jagodo nasidakan marende. Jadi taida ma molo sahalak marende. Molo sahalak marende. Alai dang holan ibana nama lo marende. Ai godang do halak na boy marende. Alai datung gabe dohonon ma parende sude jolmaon datung.
Suang songoni do tu raja go parhata aka manginang. Godang do halak na boy gabe raja hata. Alai dang lau sude solmaon maloma do kata. Baya ko kita ma, molo sude sol masainay mandokata gabi ise manangihon. Molo sude makata adison beson ise manangihon. Dangadong kan. Jadi alania kamanginang, semua talenta yang ada pada kita, marilah kita itu kita pakai untuk menggabe dengan uli. Saling mengisi, saling melengkapi, saling membangun, bukan saling menjatuhkan, bukan saling menghancurkan, bukan. Tetapi ketika si A memiliki malomar hata, si B malomar rende, si malomar maruning-uningan doa kalana asing, mari kita patukan, maka semuanya indah. Idong bahen di penciptaan pertama juga Allah menciptakan kita berbeda-beda. Di panopau ni penga berbeda hita bawa do berua. Molo bawa sudena dang bagak idong bahen di bereng debata. Di tiki di topa debata si Adam tiki modo ibana alata merenung ibana dang adong lawan bicara ibana. Tuhan berpikir berinisiatif berarti saya harus menciptakan lawan bicara ima perempuan. Diciptakan bukit indah makan ido. Jadi alane ido dung madabu jormai tu bagasan dosa. Di bahan debata ma perjanjian Muse tu sinu ima pelangi itu indah. Berbeda do kana kamanginang. Nah kita pesudena di son berbeda do. Adong do na kurus, adong do na mokmok, adong do na birong, adong do na botar saumatang do kana alai uli saluhutna. Itulah keindahan. Karena itu tadi dikatakan di dalam ayat 7, alai tu ganub hita bedo di basa-basahon asiasi. Tuhan memberikan kepada kita talenta masing-masing. Jadi bagaimana kita memakai talenta yang ada pada kita ini bukan untuk saling menjatuhkan, bukan untuk saling menghancurkan, tetapi saling memberi, mengisi. Asa uli dengan ido umbahen kalau itu sebabnya di ayat 12 dikatakan semua itu diberikan untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan. Nakin adong 5 dido ison ulaon. Tajaha maaka kanginang dido ibana do disi. Laos ibana do na mga leon deba gabe apostel. Deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan, jala pangajari. Adong 5 dison tugas nalilehon di debata. Molo sude umpamana parjamita, bohama ise manangihon, kandang adong. Di tonga-tonga ni gereja pe idong bahen adong do pandita, adong bibelfro, adong guru huria, adong diakones, adong evangelis, adong situa. Alai sudena bukan untuk sikut menyikut tetapi untuk saling mengisi satu sama lain. Imanakin ayat 12. Semua itu diberikan untuk memperlengkapi orang-orang kudus bagi pekerjaan pelayanan, bagi pembangunan tubuh Kristus. Jadi tohonani dada tarsongon huaso manang wewenang alai ulaon pakobasionidoy. Ida umbahen diguari parhobas. Tudo songon boru di sada ulaon adat doya kaamanginang. Dang suhut nasida manang napuna ulaon dang. Alai si loza-loza do nasida. Ini sangat bertentangan dengan budaya egosentris. Dunia berkata gunakan kemampuanmu supaya kamu menjadi besar. Tetapi Kristus berkata gunakan karuniamu supaya tubuh Kristus dibangun. Ahamahalubiyata di leon debata. Sekecil apapun kemampuan yang Tuhan berikan kepada kita, mari kita pakai untuk membangun tubuh Kristus. Di tonga-tonga ni huriai pe adong doi. Ido adong bahen, adong dipabakit panitia pembangunan. Alam malona sida menata. Ikonondo tuson, ondo tuson, on tuson. Molo umpamana, dang along panitia pembangunan, dang diboto menata, dang pason. Diromba kong muse. Di bahenon, dang pason, diromba kong muse. Karena itu akamanginang. Dikatakan dunia bertanya apa yang bisa saya dapat?
Tetapi Injil bertanya, apa yang bisa saya berikan? Ahado na boy ube ulehon. Talenta na adong diau na meton. Naing lehonok kumai lau pature-turehon. Bagas coro ni debata. Dunia membangun personal branding, tetapi Kristus membangun tubuhnya. Karena itu karunia yang Tuhan berikan kepada kita bukan pertama-tama untuk meninggikan diri, bukan. Tetapi untuk melayani dan membangun orang lain. Sekecil apapun talenta yang kita miliki amanginang, mari kita pakai untuk kemuliaan Kristus. Sekecil apapun talenta yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, mari kita pakai itu untuk kemuliaan Kristus. Molo sudena donata lehon nanileo ni debata di bagasan ngulut pakai untuk pelayanan, untuk pengembangan gereja kita, maka Kristus akan bersuka cita. Alanyaha dipakai hodo na meti. Idong bahen hatani debata, bohama au mangaleu tuho si leho-leho na belga, sedangkan na pedang boy ulahono mo. Tetapi saya sudah memberikan tanggung jawab kepadamu yang kecil, maka saya akan memberikan tanggung jawab yang besar. Ulehon di talenta na belga dipakai hodoi, ulehon mamuse na paling belga hiya muse ni na Tuhane. Huriani tu hata na mangihut muse molo taida dia 10 sada 1:10 Paulus melanjutkan dikatakan sampai kita semua telah mencapai kesatuan iman dan pengetahuan yang benar tentang Allah. Dikatakan kedewasaan penuh dan tingkat pertumbuhan yang sesuai dengan kepenuhan Kristus. Lapatan akamana amanginang nunga dengan jala sikop be pangatusion taringo tuha porsiotai. Dang murabura behita di haliluon colma. Siak kata matoras do muncul istilah tanda kutip natoras. Naung toras orang tua parasingan na tidak danak. Molo dadana kamanginang taida do murah-murah do pe porsia tu colma. Murah-murah do pe muse mardandi. Jadi taida ma molo nunga matora sita murah-murah hita mardandi dang do pe natora sita si. Dang do pe natua-tua hita si. Alana didok nakin dison hatani debata natoras tang. Berarti orang manatoras orang tua yang sudah tang, yang kuat, yang kokoh, yang tangguh, dia tidak mudah diombang-ambingkan. Tetapi orang yang keras, orang-orang yang sudah dewasa, pasti dong umpamana molo tadokon amang songonon, pasti dia bertanya, apakah kita sedang bertumbuh? Alan ia kamanginang. Mari kita lihat. Unga matoras sita di haporsiaon. Jangan kita matoras di umur, tetapi di iman belum. Molo adong mandok ondo nataho ni nahitakan olodo mamitor porsia ibana alani dadanak do ibana alai molo natoras do ibana mungkin suku-suku namuse sian dia dalani ahada sorna ahamagombarana Paulus taring otusi ngolu ni haporsion ya ala Kristen di dokon ibana molo nunga matoras. Berarti dia sudah tahu membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Pertanyaannya, apakah kita sedang bertumbuh? Bertahun-tahun menjadi orang percaya, tetapi apakah pengenalan kita kepada Kristus semakin dalam? Sudah lama kita di gereja, tetapi apakah karakter kita semakin menyerupai Kristus? Sudah banyak mendengar khotbah, tetapi apakah kehidupan kita semakin tunduk kepada firman? Karena seseorang dapat bertambah usia tanpa bertambah dewasa. Demikian juga seseorang dapat bertambah lama berada di gereja tanpa bertambah dewasa secara rohani. Kedewasaan rohani bukan berarti kita mengetahui semua hal, bukan. Kedewasaan rohani terlihat ketika kita semakin mengenal Kristus, semakin tunduk kepada firman, semakin rendah hati, semakin mampu mengasihi, semakin kuat menghadapi
pencobaan, semakin bijaksana membedakan kebenaran dan kesesatan, dan semakin tidak berpusat pada diri sendiri. Disinilah zaman kita membutuhkan orang Kristen yang dewasa. Disinilah kita orang Kristen membutuhkan iman yang dewasa, karena kita hidup dalam zaman informasi. Kita hidup di zaman informasi, tetapi banyak informasi tidak selalu menghasilkan kedewasaan. Kita bisa menonton khotbah setiap hari, tetapi tetap hidup dalam kepahitan. Kita bisa membaca banyak buku rohani, tetapi tetap dikuasai ego. Kita bisa mengetahui banyak ayat, tetapi tidak menaati firman. Maka Amanginang dan semua kita yang hadir pada saat ini, masalah terbesar gereja bukan hanya kekurangan informasi, bukan. Di TikTok pengogudang jolma membain ayat Alkitab. Bisa saja di TikTok itu dibuatnya rohani. Tetapi apakah hidupnya rohani itu benar-benar ternyata dalam hidupnya? Apakah hanya menutupi kekurangan di ibana statusnya dengan firman Tuhan? Di ibana TikToknya luar biasa, tetapi bagaimana kehidupannya? Molo solomoro hamuna umpamana mambege jamita di Sudirman, boy do bere kamu rawa mangun, boy do hamu di dia. Molo dang lomoro hamuna mambege jamita, ni akapandita, ni HKBP, boy do bere kamu karismatik. Tetapi pertanyaannya, apakah firman Tuhan yang kita dengar sebanyak-banyaknya sudah menumbuhkan kedewasaan kita di dalam iman? Itu pertanyaan menjadi renungan dalam kehidupan kita setiap saat. Amanginang di ayat 14 di doksi Paulus do. Sehingga kita bukan lagi anak-anak yang diombang-ambingkan oleh rupa-rupa angin pengajaran, oleh permainan palsu manusia dalam kelicikan mereka yang menyesatkan. Mari kita perhatikan, dikatakan diombang-ambingkan. Ini gambaran tentang orang yang tidak memiliki pondasi yang kokoh. Nah murah-murah dipalindak-lindak nih anak ini sih. Jadi ibagi hamu doida songonom barita ni siano. Enak kan? Wai, ido. Dia mau mendengar. Padahal ada slogan pernah saya baca, dengar jangan percaya, lihat jangan percaya, periksa baru percaya. Boy do si patahita songon haporsion di situ mas molodak kutusuk kontanga kotu bekas pakui dan porsea auna. Puasa songoni karena pada zaman kita sekarang banyak informasi. Taketik songonon boy nunga informasi aha. Dang taboto aha najolo barita di si borong-borong, alai di Jakarta do hita taboto do barita di si borong-borong, ngamar si bunuan margani si ado si a. Ngamar si bunuan opung ni si adot opung ni si be nenda kan kita tahu, tetapi mari kita seleksi dulu apakah memang informasi itu benar atau tidak. Idong banakin tohodo iman ni si tomasi. Jadi ikoni periksa ibana do. Karena apa? Karena memang informasi kita ini sangat cepat terluas. Take TikTok nenda kan hundul do hita songonon ngaboy tersebar di mana-mana. Itu sebabnya dikatakan ini diombang-ambingkan, ini gambaran tentang orang yang tidak memiliki pondasi yang kokoh. Tetapi orang yang dewasa dalam iman pasti dia toho do informasi, siani si potoho, songon dia masai. Bisa jadi kita bertanya, karena apa? Kita tidak langsung menelan informasi. Ketika kita langsung menelan informasi, kitalah yang dapat murado hita dijebak oleh informasi zaman sekarang. Arania kamanginang bisa jadi kalau kita katakan kalau tidak punya pondasi yang kokoh, hari ini kita percaya, besok ragu. Hari ini semangat, besok meninggalkan Tuhan. Hari ini berkata firman Tuhan adalah kebenaran. Saruba doi molo KKR kan, marinja kinja doi tasi lalas rohata kan marinja kinja. Amin, haleluya, amin, haleluya neta. Alai keluar sian gerejai bagaimana? Nyata doi,
Mungkin bisa saja hilang. Idong bahin naki udoko kami nakin. Hari ini berkata firman Tuhan adalah kebenaran. Besok berubah hanya karena pendapat mayoritas. Hari ini bisa saja percaya kepada Kristus. Besok mengikut apa yang sedang viral. Idong bahin dinidok kena tua-tua. Sangguling obuk. Sangguling obuk dong rohani cormai. Boy doi kan talilit obuk tai kan. Alay boy doi sarsar. Karena itu akan menginang bagaimana pondasi kita, bagaimana kehidupan kita. Idong bahen akin dokonibana. Sekarang kita percaya kepada Kristus, besok mungkin apa yang sedang viral, ido ta ikut tren. Manang boy do ta dokon kan, asun tren sonari songonondo, obuk ikon dicat na pirang sudena, sude rambut na pirang. Karena apa? Karena takut ketinggalan zaman. Baju memang songono neutral, na tren nina kan, na salah jahit nina, sudah akan anak buru. Karena itu hati-hati. Inilah bahaya zaman kita. Kita hidup dalam arus informasi yang sangat besar. Setiap hari ada opini, berita, tren, ideologi, filosofi, dan berbagai pandangan tentang kehidupan. Tidak semua yang viral adalah benar. Tidak semua yang viral adalah benar. Tidak semua yang banyak disukai adalah benar. Itulah bukti ikut tapatuduhon do haporsiaun natang. Tidak semua yang terdengar meyakinkan berasal dari kebenaran. Karena itu orang percaya harus memiliki kemampuan membedakan mana yang benar dan mana yang salah berdasarkan firman Tuhan. Jangan membangun iman di atas perasaan. Jangan membangun iman di atas perasaan. Perasaan bisa berubah. Jangan membangun iman di atas opini manusia. Opini manusia bisa berubah. Jangan membangun iman di atas tren. Tren akan berganti. Bangunlah iman di atas Kristus dan firman-Nya. Itu yang benar. Bangunlah iman di atas Kristus dan firman-Nya. Sebab Kristus tidak berubah. Idong bahin ende sekolah minggui. Tuhan Yesus tidak berubah. Tidak berubah. Tidak berubah. Ini kan. Na jolo nama masu siap raham, ido nang nama masu mesuhita. Jala sape mate pehita, ido tong nama masu hita. Jadi Tuhan itu tidak pernah berubah. Tetapi manusia berubah. Pandita Nurista si manjutak boy do berubah. Tetapi Tuhan tidak pernah berubah. Alania kamanginang. Jangan kita dirikan unang tapajongjong haporsiote di atas tren. Idung bahin laki udoko kami, tren akan berganti. Tetapi bangunlah iman di atas Kristus dan firman-Nya. Sebab Kristus tidak berubah. Firman Tuhan tidak berubah. Kebenaran Allah tidak mengikuti perubahan zaman, tidak. Mulai name metita ido kejadian sada ayat sada. Dimulani mulana di tepa de batama. Langit dohotan on. Sampai mate pehita. Rope pahopu ido isina. Berarti firman itu tidak berubah. Tetapi manusia yang berubah. Supaya keiman kita tidak berubah. Maka fokus kita kepada kemana? Kepada Kristus. Alani ima ojahan nahoti ima Kristus. Raja ni huriaon ima Kristus do. Ibana do raja. Ibana do pundasi. Alani akan mengenang ke situ lah. Itu si mahita. Arahonot taro ngulutan. Dikatakan sebab Kristus tidak berubah. Firman Tuhan tidak berubah. Kebenaran Allah tidak mengikuti perubahan zaman. Justru di tengah zaman yang berubah. Gereja dipanggil untuk tetap teguh. Pature-turehon jala pauliulihon huria. Asa unang murah-murah nililuhon poda manang barita nasotikos. Di somma hita natang nap matoras. Natoras. Asa kaya nakotai tahandangi ibana marhite hatani debata. Tu dia pe anak taon molo nunga tahandangi marhite hatani debata. Sarupa doi dos doi. Molo tabolok kom berliat tai tu gambo. Tetap doi berlian. Molo anak kotai tapabor hatu luar negeri
manang tu dia pe alai nunga dengan pondasina nunga hot ibana di hatani debata, dia tidak mudah gampang dan murai diombang-ambingkan arus dunia ini. Dia tidak mau dia diombang-ambingkan arus dunia ini, tetapi dia tetap teguh berdiri di dalam iman kepada Kristus. Nang pero rupani boru na bagak nasosa iman, dia tidak mau. Karena apa? Holan sadado dalam Tuhan porsione imah, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada yang lain selain Yesus. Molo nung ata kasih tadoko tu anak kotai, dia tidak mudah diombang-ambingkan. Songon itu hamu kana poso dah, nang pedau hamu sian natoras tetap kuat. Hanya Kristus jalan kehidupan, hanya Yesus. So tung alani rona no pemuna ganteng, bitor tariko kamu Yesus jangan. Karena itu tetaplah berdiri di dalam iman. Tetaplah berdiri di dalam iman, Tuhan akan memberkati. Hurian itu hata namangi hut Musa dia 15. Tidak ibana, tetapi dengan teguh berpegang kepada kebenaran di dalam kasih, kita bertumbuh di dalam segala hal ke arah Dia. Kita bertumbuh ke segala hal ke arah Dia. Kristus yang adalah kepala. Jadi adong dua hal di son akamanginang, kebenaran dan kasih. Sitong dohot holong. Dang boy tarsirang na dua ona akamanginang. Kasih yang sejati adalah kasih yang sejalan dengan kebenaran. Kita tidak mungkin bisa menyatakan kebenaran jika tidak memiliki kasih. Keduanya harus berjalan bersama. Ada orang yang memegang kebenaran tetapi kehilangan kasih. Akibatnya kebenaran yang dia sampaikan menjadi senjata untuk melukai orang. Sebaliknya ada orang yang ingin menunjukkan kasih, tetapi mengorbankan kebenaran karena takut menyinggung orang. Akhirnya semua dianggap benar. Tetapi amanginang dan semua kita yang hadir di sini, Paulus berkata berpegang kepada kebenaran di dalam kasih. Berpegang kepada kebenaran di dalam kasih. Artinya kebenaran harus disampaikan dengan kasih. Dan kasih harus berjalan dalam kebenaran. Kasih tanpa kebenaran menjadi sentimentalitas. Hurian itu hata. Kebenaran tanpa kasih menjadi kekerasan. Menyampaikan kebenaran tanpa dibarengi kasih bisa menimbulkan kesombongan rohani. Gabe lau sarupa hita tu halak parise. Na pabadia badiahun dirina. Tetapi kebenaran dalam kasih mencerminkan karakter Kristus. Yesus do hati gorani alai nang pesongoni dang dipatutoru ibana halak pardosa. Mungkin taingo doya kaamanginang paropuan natar gombangi kanido. Sudeman dokon lempari dok batu karena dia berzina. Tetapi apa yang terjadi? Tuhan mengatakan, molo adong na somar dosa, ima parjolo na mandanggur hom batu onin, kan? Tetapi tidak ada, sudah masih topak andoranabe. Karena semua orang merasa dirinya orang berdosa. Alay na nang dohonon, di do Yesus nakin, molo adong na somar dosa, dang na nang dohonon, Tuhan membiarkan dosa itu tidak. Dang, alay diajari Yesus do, nasala do ulomida nebana. Ala di patudohon Yesus do holong na. Idong bayin do konibana dang dihumo Yesus ibana. Mulak maho. Alay unang bebanda, unang bimardosa ho. Disitulah Tuhan menunjukkan kebenaran dan kasih. Didibahin ibana do, disadarkan ibana do. Molo pe pardosa, alay unang bebanda songon iday nangda. Hurian itu hata, karena itu tidak bisa dipisahkan. Harus ada kasih, ada juga kebenaran. Di tengah-tengah itu, Tuhan memberi kesempatan kedua, demikian juga sebaliknya kasih tanpa kebenaran juga akan menghasilkan relativitas moral yang kacau. Kebenaran bisa disesuaikan gabe di pasal pengajarion napalason roha, kan itu enak didengar tetapi tidak menyelamatkan. Adong masalah rupane toy mak dang pola bohai enna kan men tidak bobokkan doi alayak kamanginang di tonga-tonga ning ulut taon diajari dohita asa tapatudu homma pangajarion na mendewasakan iman.
Jangan rupanya gereja molotoi mak jojo do rupane songonon di tengah kebenaran bisa disesuaikan. Gabe di pasah pengajarion napalason roha enak didengar tetapi tidak menyelamatkan. Adong pe masalah naniulahonnya kadongan tumagom madi pasip daripada merbeda, daripada digoma kawan nonin kan. Ujung-ujungnya gereja kehilangan keberanian menyatakan kebenaran. Jadi kebenaran tanpa kasih sama dengan sifat keras yang merusak. Kasih tanpa kebenaran itu sama dengan sifat yang lembek tapi merusak. Tapi kebenaran yang disampaikan, kebenaran yang disampaikan dalam kasih adalah sikap yang membangun. Memang molotadokon hatanatikos acik doi. Laudodongan sesaping niba. Molo umpamana didok hatanatikos. Alai suatu saat dia pasti memahami tohodo na didokon niedai nena. Idong bahen didokon heber 10 sada. Pada mulanya memang molo didok hata acik doi. Dan adong mandok mau liate mak. Molo ngai ditusuki baru pani. Amang tabunai nena. Dan adong ngai cubi tiba amang tabunai. Dan mungkin pasti do talokon. Icubi tita acik naina. Alai suatu saat kita memahami mana sarupa molo patudos mado songon dapol dia kainangkan ala acik pamatang tahun idapol kan amang acik naina kan ala iduk selesai dapol segar jadi nak songoni do molo tadokon dang tikos dina ala di bagasan holong pasti dia masih pasti doi bana memahami mengerti di saluhut nata dokoni amanginang dot hita sudena pengudison, kita tidak dipanggil menjadi orang Kristen yang mudah diombang-ambingkan, kita dipanggil menjadi umat yang teguh. Di jodoh hita asa gabe ruas natang, nateguh, iman haporsion natanggu. Teguh bukan berarti keras kepala, bukan. Teguh bukan berarti keras kepala, bukan. Teguh berarti memiliki dasar yang kokoh. Teguh bukan berarti merasa paling benar, bukan. Tetapi teguh berarti tunduk kepada kebenaran Kristus. Teguh bukan berarti kehilangan kasih. Teguh berarti memegang kebenaran di dalam kasih. Dan tujuan akhirnya bukan supaya kita menjadi terkenal sebagai orang yang paling tahu Alkitab, bukan. Tujuannya adalah supaya kita semakin menyerupai Kristus. Semakin dewasa, semakin rendah hati, semakin mengasihi, semakin kuat menghadapi zaman dan semakin jelas bahwa Kristus adalah kepala dalam hidup kita. Mari kita bertanya kepada diri kita masing-masing aka amanginang. Apakah saya sedang dibentuk oleh firman Tuhan atau sedang dibentuk oleh budaya zaman? Apakah saya hidup untuk Kristus atau masih berpusat pada diri sendiri? Apakah saya bertumbuh menuju kedewasaan atau masih muda diombang-ambingkan? Kiranya ketika zaman berubah, pemikiran manusia juga bisa berubah, tapi kita tidak ikut kehilangan arah. Ketika banyak suara berbicara, kita tetap mendengar suara Kristus. Ketika banyak kebenaran palsu ditawarkan, kita tetap berpegang pada firman. Ketika ego manusia semakin kuat, kita semakin belajar merendahkan diri di hadapan Kristus. Dan ketika dunia semakin terpecah aka amanginang, gereja justru semakin menunjukkan kasih, kesatuan, dan kedewasaan di dalam Kristus. Alania kamanginang doh kita sudena pengudison. Mari kita teguh berpegang pada kebenaran, hidup di dalam kasih, dan terus bertumbuh ke arah Kristus. Molonunga tusido hita fokusta, maka keegoan, kesombongan, keangkuhan tidak akan terlihat lagi dari kehidupan kita yang sudah ditebus, yang sudah dimerdekakan oleh Kristus. Debatama masuk-masuk. Amin martangya kita. Pinuji pinasangat magwarmo ale Tuhan Jehovah Tuhan nami di bagasan minggu sadarion.
Di paingot todo hami tutu marhite hatam nabadiai. Asa mangulu hami di bagasan hasitongan dohot holong. Ulaun na maol doi Tuhan. Molo mangulu hami di bagasan keakuhan, kesombongan, hagijangon neroha. Alai marhite hatam nabadiai di dokhodo Tuhan. Asa huboloko kami, sian hadirion nami, keakuhan dan kesombongan. Karena keakuhan dan kesombongan akan membuat kami jauh dari orang-orang yang ada di sekitar kami. Terlebih juga menjauhkan kami dari Engkau. Ala di dokokodo Tuhan di hatam nabadiai, jol masigit cang roha ikon patutoruon do. Ala ni Tuhan, ajari mahami, mar pangalaho, hombar tu adupanmu. Asa tarida bohim, marhite ngulu nami, jala bahen mahamion sudena, Bibel namardalan, naboi dijaha, naboi diteladani, naboi dicontoh, marhite gulmit ning ulu nami. Asiro hamdi hami Tuhan, pargugui hami, parsahalai hami, asa tutusi tutu hami, songon napinangidom di bagasan ngulu nami. Asa sisada roha, sisada tangiang, sisada pakirimok kami. Tuhan Jehovah Tuhan nami nang songodipe. Molo madabu hami tu bagasan dosa. Paingot hami Tuhan. Asa unang ulahu kami dosa nasarupa. Asa unang ulahu kami dosai. Alai ajari mahami paholang diri nami sian haramunoni. Di bagasan minggu sadarion hubok kami aka ruas ni huriam natongon gale pamatangna na dirawat di jabu nang di rumah sakit. Tuhan pasu-pasu ubat si panganon na pinangan nasida. Parhitiamu memboloko sahit na mangongkop di pamatang nasida. Asiro ham ale Tuhan, leho ka mamalumi. Sakam babahata di baheko tau malum do ruas ni huriam. Parguguy nasida Tuhan, pai may mahon hamamalum nasiako. Unang luas galeton di nasida, molo pe gale pamatang nasida, alay toktong ma, leho tu nasida, benget ni roha, asa di bagasan benget ni rohai, tarida ma haporsyon natang di bagasan ngulu nasida. Alay anak komo burum do nasida Tuhan, holong doroham tu nasida, alani holong ni rohami, leho ma tu nasida, kesempatan untuk malum sian aka parsahitoni. Alay Tuhan Jehovah Tuhan nami, nang songonipe na marlas ni roha, ala ni pertambahan ni umur, na ulang tahun pernikahan, nang songoni ulang tahun pertambahan ni umur. Tuhan Jehovah Tuhan nami, di pangiduan nasida, di tangyang nasida, na marsinggang martangiang tuho, tangihon ma, pasedeng ma, si paryomi, tumangihon, alu-alu nasida. Asa manangah pinapinangidun nasida na humbar tulomoni roham, alusi may Tuhan, asa di ulang tahun pernikahan nang di ulang tahun hatam pertambahan umur marulupulup daging nang to di nasida gabe boy manasida Tuhan gabe si hutoko natutusi tutu jala dipatuduhon nasida may marhite sikap tindakan perilaku nasida si boan las ni roha dohot hadamion di karejo di dia pinasida maringanan nang di tonga-tonga ni huriam. Ale Tuhan Jehovah Tuhan nami nang songonipe akayan ako nami na di parsikolaan na Tuhan. O mana mangalon bisu kapistaran tu nasida asa marhite bisu kapistaran ni boy nasida Tuhan mengikuti persiajaran jala boy nasida mencapai cita-cita nasida hombar tu kemampuan ya kaya nako nami. Ale Tuhan Jehovah Tuhan nami nang songoni pehami diberi kodo terus tu bagasan ati-ati nami molo tu ngadong na ponsot di bagasan roha pikiran nami. Ho matuktong Tuhan na membuati membolokoni tu laut para siami asa lumbang pakilalan nami dung mulak kami siatongan ni gereja mon marulupulup daging ang toni nami Tuhan Jehovah molotung adaw siatonga-tonga nami na manguduti akaw laon ho manang mangalion gugu hay pason asa margugu kami sehat pamatang nami ng pikiran nami lahom patupahon no muli non dengga di bagasan gulo nami kodang tututuhan si Panginoon nami alay lubis yan na pinikiran nami nunga di paradehoy di bagasan gulo nami alani mauliate marohan nami diho di bagasan Kristus Tuhan martangya kami asi maroham. Amen. Taparade maindeta marhite endeta nomor 728 huhut mata pasahat
pelian 2 doho tu dana pembangunan HKBP Marende Hita.
Pasahat ma peliat tatu ado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banwagit yang hodo harorowani saluhut sileho-leho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilomi tu hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may calara moti asa huparhas yang hami pelianon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam butan hami godang ni silolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banwagit yang saya pinorbadia maguarmu, sero maharajonmu, sesat malomoni roham di banotongon songon na di banwagit yang leo matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang hami togiho tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasarho madamena tuton dim. Shalom Mamang Inang, saat ini kita akan mau menyanyikan beberapa lagu bagi Amang Inang yang tetap berada di ruangan gereja dan yang ingin membantu dalam bentuk dana, kami persilahkan untuk mengisi kantong persembahan. Terima kasih. Ini difotoin.